Povero zì Francisco 'a chesta parte, m'aggia fa proprio quatt risate ij. Pace e bene, sorella. Buongiorno zì Francì, oggi e sempre, oggi e sempre. Pace e bene, pace e bene. In nome del Padre, del Figliolo, dello Spirito Santo. Amen. Caro Teresi, mo avete fatto cchiù tarde stammatina, ovè? Sorella, aggio avuto fa nu poco 'e cerca straordinaria. Capirai, 'e pecurelle songo assaje dint' 'o convento e si nun ce penz' a purtarle nu poco d'evera, chi ce adda penzà? Avete ragione, tenite assaje pecurelle, ovè? Ne parlammo proprio, sto carico proprio. Facite parlà, 'o petteno a fritto. No, dico in convento ci sono molte pecore. Ah, ho capito, assaje pecurelle dint' 'o convento. Ah, eh. E vuje là dinto è comme si fosse 'o pecurone. Nun aggio capito. Comme si fosse 'o pecurone. So comme a chillo zimbo 'e patete. No, voglio dicere, tenite tutta 'a responsabilità 'ncuollo a vui, va. Tenite, insomma site assaje fratielle poi. Stammo carichi 'e fratielle. Come? In convento, stanno fratielle a mappata. Fratielle? Fratielle, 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 eh. Mi pare che vi siete fratielle. Stanno pure chilli là, stanno Ah, pure chilli pure là. chilli là stanno. Stanno pure chilli là. E In convento non siamo tutti persone per bene. Fanno cierti mappate 'e fratielle. Nun se va meglio là, che vulite fa? Cara sorella, vedi, io giro domattina e sera, fra poco venarrai a casa zì Francisco, nun 'o vedi cchiù. Ma pecchè? Venarrai solamente 'o mantiello 'e cammenà. Povero zì Francisco, ma pecchè ve site fatte monaco? Pe devozione. E vabbè, ma vuje site ancora giovane, accussì simpatico. Nun alluccà che s'infoca 'a chiereca. Ma friccica ancora, 'o sangue dint' 'e vene. Sorella, chillo chillu guaio, a me me friccechea tutte cose. 'O vero è? Tutto, tutto, tutto. Intanto state chiuso 'a dinto d' 'a matina 'a sera. Che sacrificio, sorella, stare in convento, chiuso d' 'a matina 'a sera e a fa solitaria d' 'a matina 'a sera. Ma in convento tenite 'o mangià assicurato. Vabbè, sorella, 'o mangià relativamente, 'o mangià nun po' dicere niente. No, eh? Sorella, Che d'è, che d'è? Capirai, ce vo pure 'o poco 'e spasso. È 'o vero, e 'a mano, però anche ci resta meglio. No, ma io te parlo 'e n'ato spasso, n'ato spasso e tu me capisce. Nun ce pare, munaciello, nun ce pare, quanto ne sape dicere. Tu quanto ne saje cuntà? Ah, zì Francì, ma che d'è, io me sento na cosa tosta vicino 'a coscia. E che d'è, che tenite lloco sotto? T'aggio ditto nun alluccà troppo. Pecchè? T'aggio ditto nun alluccà troppo, Pecchè? s'intosta 'a nervatura. Ma jammo, voglio sapè che tenite, aizate 'a vesticciolla, jammo, aizate 'a vesticciolla, voglio vedè che tenite 'a sotto. Ma comme aizzà 'a vesticciolla? Voglio vedè che tenite, jammo, faciteme che tenite, jammo. Che c'è tenè? Jammo, na cosa da tenè, aggio ntiso, aggio ntiso faccio 'a coscia. Ma che c'è tenè? Tengo duje taralle. Che è tutto, duje taralle, ma credo che tenevo, che saccio, nun tenite magari, che saccio, nu biscotto? Un biscotto? Un biscotto, nun 'o tenite? Un biscotto nun 'o tengo. No, Te pozzo dà nu pavesino. Ma che 'o vulite dà 'o pavesino? Io voglio na cosa p' 'e bambine. Beh, io chillo che tengo. Ma che saccio, chillu biscotto, 'o sapite, chillu gruosso, chillo cu 'e pignuole 'a coppa. Qual è magari stu biscotto cu 'e pignuole 'a coppa? Insomma na cosa buona m'adda dà, jammo, voglio na bella cosa e vui me l'ata dà. No, io ti pozzo dà una cosa. Che cosa? Ti posso dare solamente la benedizione. Vabbè, e già, e jammo, me, ja. Benedicite. A denocchia, e passami sti ba. Ma che fate che andare a zappatore? Ah, ciao, io diceva a denocchia, e passami stu cordone. E allora tenite 'o cordone? E non lo tengo innanzi. Oh, mamma mia, facite vedere che c'è 'o cordone pure. Mamma mia, zì Francì, comm'è muscio stu cordone? Come tenite a fa ccà? E accussì ridotto è? E che saccio, faciteve lavà nu poco, poi 'o purtate 'a lavanderia, chillo se ci mette na posa e se 'ntosta. Ragione. 'O purtate 'a lavanderia, chillo po' 'o lavano, po' esce tanto bello, fanno ascì bello bianco bianco, poi ci mette na posa e se 'ntosta. 'A lavanderia po' 'ntosta? Come? Masto tu. Ma io so dove di 'a lavanderia, bella mia, chi mi dà? Tu lo sai, io vivo di carità. Ah, ma tenitevelo accussì allora, che faccio a dicere? Fai una cosa. Tu sta a te. Io? E che tengo 'a lavanderia? Eh. 'O pizzerino cufinato. E va bene, va bene, venite rimane e v'o faccio, va buo'? Ma qua rimane, tu me li fa mammà. Ah, e perché sto facendo 'o bucato, 'o sapone 'o piglio, allora piglio 'o cufinatore. E senza sapone, tu tieni tu scito poco mezzo e mano. Ma no, maestro, non tengo 'o cufinatore. E un pizzerino a scafare, ce l'hai lo piglia con un pizzarino. Non ci pare di Francisco, io quando ne saprite, Quando ne sai tutti i Ah, di Francisco, ma direi. Ij m' sent tutt 'o sang 'a part 'a cap che sarrà? Tu, tu. Eh. Ij m' sento tutto nfus. Scusa, vero, hai surat. Song tutto surato. Maronna, ij m' sento nu prurito p' tutt 'e carn. Nu prurito? Che sarrà? Capito stu prurito che è? Chist è prurito 'e marzo. Prurito? 'E marzo! Eh, è prurito 'e marzo. Ah. Prurito 'e ma che m'ha saputo fa sta semantara? Che m'ha saputo fa stu munaciello? Che calore pe carne mi sente, che prurito mi sente int' 'o core. Siente a me, chesto è fuoco d'ammore, perché 'o stesso m' sento pur'io. E perché nun facimmo qualcosa pe salvà chesta fiamma che brucia? Nun fa niente si pure te coce, so' cuntenta Francì, sa pecché? 'O munaciello è sentimento, 'o munaciello è na rarità. T'accarezza comme 'o viento, cu sti mmane 'e santità. Quanno te fa nu carezza, sape chello che te fa. Mette 'e mmane 'ncopp 'e zitte, senza farte 'e piatà. Comm'è bello a fa ammore cu tico, astrignuto cu te 'ncopp 'o core. Si sbarcata ccà mmiez' a stu vico, ma chi santo t'ha fatto sbarcà? T'aggia dà centenare 'e vasille, t'aggia fa nu muntone 'e carezze. Ma io me sento na mezza schifezza e nun tengo cchiù 'a forza 'e parlà. M'è venuto 'o sciuglimento. Maronna, tiene mano. A che sto vicino a te. Ma te passa certamente, si t'accucchiarrai con me. Si mi piglio quarto 'e luna, faccio cosa a sta vedè. Va bene. Faccio 30 e una 31 e mi mengo 'ncuollo a te un piezzo. Oh. Questo vaso cammerato, m'hai drogato, m'hai drogato. Dinta scella mi hai cogliuto e mi hai fatto schiavo te. Tu mi vuoti, mi m'appoggi, come più mi fa piacere. Tu sei una carabiniere e non sono schiavo 'e te. Ma veramente sei schiavo 'e me? Oramai mi Allora, perduto. ma chi tanto qua? Che Mi sta perduto. ancora? Allora mi fai tutto quello che ti chiedo. E che ci fa più? Franci, e levati 'a pasticciolla! Pasticciolla, gne no, gne No, no. no, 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 e levati 'a pasticciolla! Pasticciolla, gne no, gne no. Ah, si nun te vuò levà, mi tocca 'e nierve e mi fai guardà! Si nun te vuò levà, mi tocca 'e nierve e mi fai guardà! Sì, allora dai, no, te li ha levati. No, pasticciolla no. Levatela perché no? No, sono sempre una monaca. No, è che qua non fa niente, Madonna mia. E sbaglia, sbaglia, a così io voglio venire io. Non passa nessuno. Non fa niente, non passa nessuno. Fa presto, io, a così io, fa presto. Madonna, Franci, Franci, Madonna, come ti bellina, Madonna, come bellina, come bellina. E te che te me l'hai giovata, non sei contento, fa quello che vuoi. E te che te me l'hai giovata, non sei contento, fa quello che vuoi. Ah, sia benedetta mammata quando si fidanzò, sia benedetta padre quando si fidanzò. Franci. Rispondo avrei maschio. Bella, Franci. E levati 'o calzunciello! Calzunciello, gne no, gne no. Sì, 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 e levati 'o calzunciello! Calzunciello, gne no, gne no. Ah, si nun te vuò levà, mi tocca 'e nierve e mi fai guardà! Si nun te vuò levà, mi tocca 'e nierve e mi fai arraggià! Sì! No, guazzone, no! Perché no? No, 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 è peccato! No, no, non fa niente, lo facciamo, peccato, lo facciamo. No. Andiamo, cazzone, sì. Ma non è come sei infuocato! Andiamo a fare presto. Oh, guazzone, ma posso Ma là! perché non vuole Ma va? posso là! Ma perché? Non mi ricordo se mi ha mutanda! Ma che meglio! Andiamo, Franci! Voglio bene, andiamo, spunta, spunta, spunta! E girate. Andiamo, sì, ma mo di poco bene! Girate. Andiamo, belli, andiamo, gira! Tu metti scorda! Andiamo, va presto! Non ti visto niente! Ah, volta! Mamma mia! mamma. Ehi, mamma mia, che è? Ah, no! Andiamo, belli, andiamo, ma se tu lì, mamma! Mamma mia, che è? Nato, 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 nato! Sole a Madonna! Sole a Madonna! Sole a Madonna là! Va buono, me l'hai ciuato, non si contenta, fa quello che vuoi. Va buono, me l'hai ciuato, non si contenta, fa quello che vuoi. Sia benedetta mamma te quando ti coniugò, sia benedetta padre te quando ti coniugò. Andiamo mangiare. Oh, Andiamo mangiare. No, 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 qua mangialo. Caro, ecco per l'orietta. Chiamane! Mamma mia! No, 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 no. Tu Franci, che non manda terra! Franci, Madonna! levati la mutandina! Bandini, gne no, gne No, no! no, no, levati la mutandina! Bandini, gne no, gne no! Ah, se non da vuole va, sotto la macchina per poi menare! Se non da vuole va, sotto la macchina per poi menare! No, te la va, te la va mutandina, e a avere tutta la sacella. Zizzo! Andiamo bello, ti voglio bene! Voglio Andiamo, bene. Ti voglio tutto secco, se ti Sto zizzo! Ah, te li eravamo da mia, ma la la la. Ah, sì? Eh, Eh, c'ho avuto! proprio voglio Oh, peccato fai tu! E che mi importa voglio buttare, non vedevo. Eh. Irene. Irene, Franci. Ma che sta, buono. Ehi, andiamo. È cresciuto, mamma mia. Ma che stai facendo? Ma che ti va a spugliarella, chi? Ma che fa? Mamma mia! E allora, la mamma, mettilo! Ah, dai! E andiamo, prima che dopo, prima che dopo, prima ma dopo! Ah, andiamo, vado, qui manca un dopo, qui mamma no! Sia benedetta mamma da quando ti sono! Sia benedetta padre da quando ti sono!